Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lakip Di Napalabas. Hi, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Manipod ito page ni Paring Ray, nga Ray Fiesta Sentenciador Award, iti Facebook, at tingarot man ng sumangbay di programa tayong Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babaan ka ni Reynaldo Ray Fiesta, iti Honolulu, Hawaii, kenti programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJC Lawag. Iti panangmat maton, ni Station Manager, ni Attorney Nick Malasig II. Kaya pangabakan nyo, iti kakadakkel nga premyo, papagayam pa. Agasam neta 50,000 pesos ti awaten ti grand winner. So ti champion, kapipintasan ti pagkasalitaan. Kada ti nga search for a $1 Million Amazing Story 2025 papagayam. Kaya first runner-up, nga umawat met iti 30,000 pesos. Nakao. Kaya ti second runner-up, umawat iti 20,000 pesos. Kaya ti third runner-up, umawat iti 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat man iti 5,000 pesos. Amin di kiti 5. Ket maukuran da iti lay, ken kastamaten nga may kanda iti plaque. Uno plaque iti pamadayaw. Imagine, kaano mapasamak deta? Dito yun iti may kapito nga grand finalist yung iti i-replay itang bigat ti pagkasalitaan ni Lourdes Labayog Yumol iti Barangay 5 iti Lawag City. May kapito nga grand finalist kahit nangasawan adan tupay upat para Merkules, Huwebes, Biyernes ken Sabado. Malapit na. Kaya dinton December 16, 2025 iti mismo nga programa tinga lagip tinapalabas iti 12:30 ingada taos 2 iti Action Radio DCJC Lawag ingkayton mabuyak ken manggan ti awarding ceremonies nga mayra na dayta apa nag-birthday ni Paring Ray. Advance happy birthday Paring Ray. So ang itang aldaw itang bigat intay i-replay dito'y pagkasalitaan ni Lourdes the 7th grand finalist tayo. Ingkayto man lamang iga ni JDCJC. Tap no di kasta kita maimutaktakan nyo na laing gabot na kayo nga agbibuya kaya nagdengdengeg ket makipagpili kayo mo. Makipagpili kayo mo. Gabot na digiti criteria in judging ket kukwa digiti Board of Judges tayo ti 50%, 25% trial of the story on struggle of the story. Can another 25% get moral lesson. Noan niya iti lesson nga maadaw iti istorya. Kaya di 50% siyempre pagayam ket sadyay nga makunang viewers and listeners impact. Imagine, gagayam kin kapsat. Kahit nangasawan, talagang tada kayo magbibuya. Okay? Ato di kita mayat nga mga bak. Siyempre, amin na entries tayo, kahit at mga bak. Oray no, hangkad nga suti grand winner, basta laki di ada abakik, kung wala di kita duma. Baka di kita agdengdengan, kita amudan no sino talaga ti champion. Kada kita ay sangapulo kita maysa nga grand finalist papagayam. Medyo agi-share pa lang. Agi-share kayo mamaya. Dahil nga agbibuya ito page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-pay, paki-like, and paki-share. Share in public, share in your friends. Kaya no saan kayo pa nakapalo, iti page ni Paring Ray.
pakipalo kayo, agpalo kayo. Gabot tada kayo hanggang dingag ka nagbuybuya, no, kayat yun ti agbutos ket valid ja butos yo. No kayat yun, sunod kayat yung mga abag. Masapol. Nga dito'y page ni Paring Ray, nga Ray Fiesta Sentenced Award, iti pag messagean nyo. Isot pag i-sendan nyo ti butos yo. May sa labutos, ti may sa nga cellphone number. When sa labutos, ti may sa nga Facebook account. Masapol nga nakapalo kayo. Ti pamayaan nyo, screenan nyo dahil kwa, screenan nyo dahil screen, pamayaan, shot, panang shot yun. Naga naman. Ito i-screenshot yun. Ayan, i-screenshot yun. Dahil page ni Paring Ray. Sa iyo isend, iti page naman lang. Sa kitog butos. No makita mi sa dyan nga following ko na, nakapalo kayo. Ngayon ni follow pa lang, hanggang nakapalo. Mawatan nyo kadimot lang kakabsat ng gayam, di kahit ko asawen. So nga useless, di butos yo, na naroon na kayo, nga grand finalist nga mismo, ti pamilya yo, gagayim yo. Agpatulong kay kadagiti gagayim yo. Tap na di kasta, ket dakdakkel di butos yo, chance yo nga panghabak nga, kada ito yung search kakabsat. Okay ba? Kung kunayo na, nakikinawa tayo, tayo i-playan dito pakasaritaan ni Lourdes Labayog Yumol, iti Barangay 5, iti Lawag sa City, ngiso na ito iti 7th Grand Finalist. Sagudahin nga rin ti sulat, di pagayam tayo nga Lourdes. Dear Manong Nemi, uray kasano ti dumdum teng ngarigat tuok kananyaman na nga saem nga sumangbahit ti maysa nga tao. No sangka nga umabet kini Apo Diyos. No adalat takeng ka ni Apo Diyos. No adang keng ka nga mangnamnama iti tulong ken saan na kangabaybayan. Tamamatiak Manong Nemi di pagsasaw. Doan niya iti alamidem, iti padam nga tao, isuntumit ti may subliken ka. Noan niya ti mulam, isuntumit ti apitem. No ayat, iting kaimula, ayat tumit ti may subliken ka. Manong Nemi, may sakmet kada kiti kang kanayon nga dudungeg, kada ito nga programa, sipo didi amukon tegdengeg ti radyo kata, dito lakip tinapalabas una iti magustuwak, nang raw na ita, Manong Nemi, bakit akon? Agtawen akon iti 83. Keta, awan ti sa bali nga ramidek no di, mangliwliwat ti bagbagik, mangtawag, mangkumusta ka, dagiti anak ko, manugang ko, dagiti apukok ti tuod. Maragagsa ka naklaunay, nga mangbuybuya, kadagiti ladawan da, nga pamaniknek, na amin di kiti anak ko, kad nagbalik ida. Na napintas, ti binangon da pamilya, kan oray di kiti apukok, kan di kiti apukok iti toon. Ngayon sakbay ngayon nakrugyan ti amin, kablaawang kayo, tinaragsak, kan nagkasat nga orasyo, da kay aming agsaserbi, iti Aksyon Radio, di si JC Lawag. Kastamat tayo di kiti padak ka naruay nga tundungeg, di kiti agbibuya, dagiti sponsors na naruna kang kamanong manong ko naklatan numampaya amok nga inauna ak nga mitisika. Ngem day tatitawag mi kang ka kada iti programa ti nga lagit pinapalabas. Kastuman nga rugiak ti amin. Kunada Manong Nemi nga sa nga puluket upat kami nga kakabsat. Ngimidadan puot kumanong. Siyam kamlaeng. Wen siyak ti may katlo. Dua nga lalaki dakidiin inauna nga miti siyak. Idin to, dagiti adjek ket dua nga padak nga babae. Wano tama kanupat nga lalaki. Dakkel ang mamilya Manong. Idin to, gaghangilaeng ti panagbiag mi.
Ni tatang ko manong nemi, day di tatang ko kunak. Kat may salayang idi nga janitor iti tsandahan dito lawag. Day di Diyos talwad na nga Simplicio Labayog manong nemi. Ininto taday di inak ni Ambrosia kat may sala nga plain housewife manong nemi. Na matangak ken narigat ken nariknak ti kinarigat idi ti panagbiag mi. Manulayang ti sweldo iti ti janitor di tiyandaan manong. Ket nimot layang datang ko manong nemi ti bang saksakan ti panagbiag mi. Idinto tasyam kami. Ti balay mi manong nemi ket tinidtid abulo. Wan. Nagrigat. Tanang hasta nga dumteng ti bagyo manong nemi agbakbakwit kami. Adu nga rigat tingkam nagpasaran. Ngem, inananusan mi deta nga rigat. Tako na idi, dagiti nakanak kaniyak manong nemi. Nga ramidan dati amin, tapno di kasta, sumaya at laing iti panagbiag mi. Dagiti inauna nga dua lalaki nga kapsat ko, idi manong nemi kat nagpatinggada lang iti grade 6. Sadan nagsapulan iti trabaho da. Pagpintasan na manong nemi, na siya at met manong nemi, dagiti nasdrek ng trabaho, iti likodan nga elementary graduate da laing. Ngem siyak manong nemi dagradwara kon iti elementarya kahit kulaunay ti makaanal. So nagbasak idi manong nemi iti high school. Amo manong, uri dagbasbasak pa laing. Adun tirigat nga nagpasaran. Gabot at tultulungak di dinana. Nagraduara ko niti high school manong nemi kahit ko kumat ti makapagturpus iti college ngem oraan niya't araramidek manong. Naikari siguro nga aging kahaklaing ti high school. Tinaramid ko idi manong. Simbregak nga nagtrabaho ka sales lady iti tiyandaan diti lawag. Mamidi manot sweldo manong 20 pesos ti makabulan ti sweldo kidi. Edad ko kadininanang manong nemi ti 10 pesos nga maitulong met na iti pamilyami nang runa iti panagbasa dagiti innem nga adjek. Tako lang idi manong nemi ta ore nagpatinggaan lang ti high school agtrabaho nga ket tumulong nga. Hangabali nga saan makapagturpus laki di kiti kakabsat ko. Ket day ta tinapasamak manong. Ibagag to madamdama, Noah. Anya itinaragpat dagitin innem nga adjek manong. Manong naimikas panang tulong ko kininanang kadatatang para di panagbiag mi kan panagpaadal, panagadal dagiti innem akakabsat ko nga inaudi. Agasim hindi malaksid nga trabaho ka sales lady, mapanak pa agangkat idi manong nemi tinatnateng prutas nga sursur ko iti karuba mi. Kinapudno na manong, makadano nakpay sa jaban na, iti barangay Bugasi. Wen, tada kabagyan mi sa jay. Kat adu nga susup, tinagkagatangan, adu nga pakak, adu nga saba, manong nemi kan dadu mo pa'y. Babae ti kinatawak manong nemi nga adu nga rigat nga jak sinamir. Agsipod ta kahit kung ti makatulong sa ala nga para kanyak, no tikat para iti pamilyami, makatulong nga kadatatang kininanang, makatulong nga kadikiti kakabsat ko nga adjek amang tungpal tarapapda. Kas nakunak itay, no what tumulong ka, dumteng tumet tigun daway nga sikati tulungan da. Aging ga manong nemi nga simkenen ni ayat iti puso. Iti mamamok manong nemi ti mayat sa nga lalaki nga na magpitik ti puso. Sino? Iso da ito'y manong nemi ni Peter. Tsaka mo, no anya tadakeng kuwana. Ta idiya, makiamamukan niyak manong nemi kati panagraip dagiti nakulat mi natignay nanti pusok manong.
kasano ka mga nagamam mo, hindi pagpapaya ka kay sales lady, manong name dito tiyandaan, at kaabay ko iti pwesto, manong naming akabsat ni Peter. Ni Peter, manong naming kitubo sa diya pangpangga, apalit pangpangga manong. Kahit no kasta, nga umay dito lawag, umay nasarongkaran ti kabsat na, manong naming, siyempre, sumrek iti pwesto ti kabsat na, matalyaw naktumet. Hi, Lourdes. Agapito. Amoy magbaga Diyos tunganagan ko. Peter, ti palayaw ko. Mabaling ka din awisan ka. Intag merienda. Kasta hindi manong name iti ng rugrug yan, ti panagsindingit mi, kini Peter. Siyempre, umay nakmadnukan paspasyari dito'y balay mano. Imo na idi nga inarim na datatang kaninanang managregalo ngamin ni Peter manong. Kinuwari di kini kakabsat ko. Regregaluan na ida. Iso na alisto nga naisingad tirik na ni Peter iti pamilya. Naisingad datatang kaninanang tirik na kang kuwana kadiri kabsat ko. Siyak tukid din manong nemi. Idin to ta idi pa ilang mariknak nga batpatag ko ni Peter. Aging ka nga nagkarelasyon ka ni Peter manong nemi kat may isang mekaniko. Agtrabaho iti Manila manong nemi ti may isang bus company nga isunik at mekaniko. No kasta agbakasyon sa diyay manong nemi kat mabay nga sang ko makita malmaldaya. Iminto no, agbakasyon man hindi tilawag. Kasta orin tumeten tiraksak ko. So ati may isa nga pa nagbakasyon na inawis na manang nemi kat na pang kami nagbuya ti sine. Iti o nagtipaksin yan. Abong latan manang nemi noan niya ti aramiden dagiti agayan ayat nga dada iti o nagtipaksin yan. Mariknak dagiti irut ti arakop ni Peter. Mariknak manong nemi ti bara dagiti agek na. Ket patsak idi nga adda na pudno nga ayat nga naibodi kadagiti nga arakop kanagek. Inaktumatan subalitan, balsen dagiti arakop kanagek na. Aging nga sa amin napupuutan manong. Gapo iti kinaubing mi. Ta 17 years old ak idi to ta 22 ni Peter. Idi mapasamak ti song kumapay lang arumbeng mapasamak. Idi pa nag-check-in mi iti hotel mano. Peter, saan ka tumabaybayan, Lourdes? Luan niya man, tibo nga taramidan ta. Ipatpatag ka wanay. Kat nakasagana kagbaling nga ama, digit akbaling anak ta. Kat si kamit ti ina, digit akbaling anak ta. Diyak kaya ti adoonay nga anak. Diyak kaya ti maitulad ti pamilyabing. 14 kami idi, ta 9 kami nga si Bibia. Noan yaman, numanuman ti itad ni Apo Diyos kadata, nga isakot nga nagta. Kabaylan talagid di nga sakat tinaran niya kamasakbayan da. Itilugudan nga may sakla nga sales lady, katsika, mekaniko. Saan na tayo nga malbayaan ni Apo Diyos, adalak kiti may pursigi agaget. No nagaget ka, nasalukag ka. Peter, iba't patik ka unay-unay. Mas pa'y kanyak, hindi pa nang ipatik ko kayang Lourdes. Ketsang kanto kang papawi. Kat napasamak nga rod manong name itinak pa nang isuko kay ni Peter ti kinabirhen ko. Ti amin-amin ko. Kat napasamak na itama nung nemi iting kam panagtsakin. Nga iti malpas manong nemi kat namin naulit-ulit ano mabalin na kuma. Kat ragsak ti maniknam nga awan patinggana. Kat pampanunutek. Agbeso nga ta nga napudnukan niya ni Peter. Di nagtunga tabaybayan. Di saludsod ko idi manong nemi no saan nagtunga tabaybayan ni Peter.
Nukas pagarigan na nyaman ti bunga ti masansanidin ngayong kampa nakalipat. Kaya po ngamin manong name iti nagmayat, ti agid na yat. No, ti lalaki ken babae ket agayan ayat ka talaga. Idi adda nagpitpitik, idi saklot ko manong name impakaamok da ken ni Peter ket kunana. I will marry you. Nagkalay sa kam nga rud manong name iti imatang ti Dios, iti imatang dagiti tao. Na nagkinari kami kiniya Peter, ngagbinulig kami iti rigat ken namay, nga nilaing patay ti mamagsina kada kami. Siyempre manong name pinagbagaan dakmet dagiti naganak kanyak, dagiti kakabsat ko manong name at inultulungak, kan tultulungak tukas pagarigan lang. No, di pa nangipatag na keng ka. Iso nga rumpeng unay nga ilalaem, ipatag mo iso na. Awan di pagdalagan nyo, mamang. Awan to pulos ti mamagsina ka na kami ni Lourdes. Kaputay patpatag ko na yung una. Kat kaputa sa Manila, manong name ti pagtrabakuan, ti asawa. Nangruna kadimpas nga ikuiri. Tapno saan lang ang marigat ngag-travel manipod pang Pangga to Manila. Mekaniko iti maysa nga bus company manong name iti asawa. Narigat ti trabaho na. Basit lang ti sweldo na manong. At siyempre, inobrak mo't taramid ti maysa nga ina kan maysa nga asawa. Sunalaing tag-diferensya ti masidsida ti pangpangganyo ken ti Ilocana manong. Siyak, mahilig ka kadagiti nateng manong. Wanda at nakairuama ken. Idin to taisuna manong name ti hilig na ginisa. So mangangkam no kastakit makita ng inabraw kat. Nabraw man ang sweetheart. Awan ti magdanagam. Tayo na maminsan. Ginisan tumaten. Iso nga tinaramit ko idi manong name ito mapagusto ko lang ti asawak. Gimatang iti luto nga magisa. Ay kaya manong name mapagpagusto ko man ti asawak ka. Nukastang ginisa ti sidamin, may imas dat mangan, aging ko nakengkuanan, no masursurok ti ginisa, susurong meteksida ti nabraw. Gat ka po tamarigatan kami dito Manila, manong name at kaskasera kami, kan magatang katangum amin nga kayat mo gatangin. Yung gadang mi ti asawak manong name ni patakder, no anyaman iti mabalim mi mang patakder nga pagtaingan. Magkasayra kang pailang, di ka nagkasayra kang pailang. Ngam kabuti siya at naganak kanyak manong name iti likodan nga basit lang ti balay mi. Tapos ti kastakit saan kam lang agkasayra. Nga so pa agastos mi. Iti family house mi manong name iti nananusan mi. Mekaniko man manong name iti asawak ngem mabalin mi met nasusuruan ngagpadpada ti trabaho mi. Kapata siyak, iti mamamuna ket may sak, ingkading mi manong. Iti aglako, iti lupot. Awan manong, aglako kam ti lupot. Tinaramid mi manong name adda kabsat. Ni agapito mo na Peter, nga nang pautang ka na kami ti puunan. Manong ini, manay nayunan, idi iti anak mi. Ibagta dari iti kakabsat ko nukwa manong name nga mga iwan kadagiti anak mi. Nukasta nga mapangkamagdaga ag negosyo. Mapangkamaglako manong name iti lupot, segunda mano, ukay-ukay. Mapan kami manong name kadagiti na dumaduma nga ili, tapno di kasta ket mapangkamanong no addag piyesta no open market manong name sadya ti papanam mi. No panagpiyesta kas lang kita raramidan manong name di kiti agtagtagilako ti lupot no kasta nga piyesta. No kasta nga piyesta kita adumat di kiti mapanaghatang iti lupot no daduma pa manong name nga gamit iti ayan di kiti pagtagilakuan takunandaman nga no kono piyesta nalaka na duma-duma di kiti agpwesto nga agtagilaw. Yung nakaregrikat ti kasasahat mi di manong. When? Manipod iti second hand
ukay-ukay, pinadas mi manong nemi tiya naglako iti RTW kita ready dito to wear manong nemi kastoy alas 3 iti parbangon manong nemi green kami Lourdes agring kan masapul masapat nga mapanagpwesto sa di pagpwestan ta iti open market tapno ado dumot lang di kiti mapaglakwan ta gimas ti maturog kahit agring kan masapul nga agsalukag ta tapno makaornong ta iti may isagana para tinaranyag masakbayan di kita anak ta adung marigat tingkam panagtinulong iti asawak manong nemi para iti panakaisakad ti biyag naranyag masakbayan di kita anak mi iti panaglaswer manong nemi tilaklako met ti asawak sagkam ngagtipon tapno nawada uno nalawa hindi kam sa ako pa rin manong nemi ken adadumet lang nga items manong nemi dagiti maylako no adadu nga items ore basit lang ti maganan siya no agtitipon dahil tati kunada nga dakkel man no duwa kami ti may sa pwesto iti asawak agad bale duwa kam nga agangganan siya irinto tanagsina kami manong nemi ti ganansya na ken ganansyak no agtipon manong nemi ket talaga nga ado nak mi nga panawan mi tanumalado kami manong nemi ka siyempre mabukaw apag nga pay jibiga na dumaduma nga paset iti Ilocos Norte og piyesta manong nemi ken dito probinsya ti Cagayan iti Abra La Union no adayo manong nemi ti papanan mi masapa kami met nga griing siyempre agmaneho ti asawak tanumangala kang pailayang iti tandanan mi agmaneho ado na iti paggastusan mi iso nga agmaneho tada idi mi bukod mi agad nagrigat ag commute mano iso nga tinegosyo masabol nga dabukod ng alugan kaday na ang panagtinulong mi iti asawa manong nemi kat no kasta nga sumangpet kam dito'y balay manong nemi no kung nakitay nga matmaturog nga pinanawan mi di kita anak mi ito sumangpet kami matmaturog danto siyempre ada tayo kiti kundaway manong nemi nga matmatak nga sagkaysayan di kiti anak ko nilahip tilang panagpakasyon kata makadkadwada kayo agkukuyog tayo nga mapan makimisa agkukuyog tayo nga mapan nagpasyar no kasta saan kam nga mapan naglako kinitatang yo ket no kasta nga busy kami ket adamit pasayo so manilaing nga anak ko nga kabayatan nga maturog kayo arakupen da kayo nga sagkaysayan tapno may parik namin ti ayat kan dungumi kada kayo tarito'y tinaranyag panakaisagana tinaranyag masakbayan yo anak ko para kada kayo tararamidan miya panagsakripisyo gabutay patpatagda kayo anak ko kadamok ngayon to no agbalagi kayo amin siguro ibagayon to nga tamantan kada kami kinitatang yo nga isarding mintiag negosyo tiag trabaho tata kayo maten ti magtedda kada kami ti kasapulan mi saan na tayo baybayan ni Apo Diyos ipatpatag na kayo anak ko ipatpatag na tayo ni Apo Diyos gabuta nakapatpatagmet ni Apo Diyos kada tayo manong nemi pre mapangkam sa Manila sa di Baclaran, di Busoria, kanda dumo pa nga pagkatangan mi kadagiti lupot. Sakam tumanan nagbiyahe, nga agpailokos, agpamyanan, sa amin tumanan sursuren, tinaduma-duma nga ili, naduma-duma nga probinsya, tapno mailaw ko mi, digiti mapamiangkatan kan lupot, kan glasuelos. Among gani manong naming ako, bayatan ti pa nag-travel mi. Siyempre, nakurang titurog mi. Nakurang titurog ti asawak ngagbaneho ket adda digiti gundaway manong name.
Peter, what's wrong? Ano na pasamak? Medyo nailibayak. Allah, agananad ka Medyo sarding mo pailaing, paigid mo. Tanong ka sa pagkarikan na talaga nga may ridap ka. Rumidap ka pailang. Unang maladaw ta, nga duwa. Kasano pwede kita nagtanong? Nadadahag sa mapasamak ka na tatidalan. Saan lang namin pinsan manong naming na encounter mi ti kasta nga apasama. Ti dandani maaksidente, dandani maidungpar, dandani makadungpar, dandani madungpar. Gapong harot ti puyat manong. Ngem te kunadan manong nami no nami nga mamati kan kuana. Ngagkid daw ti tulong na. San nakabaybayan manong nami. Imagine, manong nami, kaslasaan pa lang ang mamati, idi, digiti tattao, idi ta, agkalid sa digiti anak mo. Wan manong nami, limada. Kadagkalid sa manong nami, digiti kayat da nga pagbasaan. Narugyan met idin manong nami, di pa nakaypasdek, ti bukod mi nga balay. Ta siyempre, nagagad kami, ket para iti pagbiyaga, ket kastamatan para iti panagbasa na iti anak mi. Imbaglakid din te kunakon nga, man nakigayam ti asawa. Dito lang na manong nimi ti maysa nga pagusto ken kuana, adu ti kigayam na. Ket na ket kunana, Peter, wahid mong tagbalay. Agunin ka lang kanyak. Ipautang ko. Yan tangay, yan naling kamot ngagbayan. Dito launa iti sa amin hindi malipatan kang kuhana manong nemi. Dito just aluwad na nga Mariano. Ketuen, ipautang na kiti materialas, ketilang problema may idi manong nemi nagiti lepo. Ket binulan tumet manong nemi mapangkam agbayad. Nakunada manong nemi nga manakigayam ti asawa kada duda kiti agtalag kang kuhana. Ken good payer met manong nemi tanong talaga nga da kwarta na. Ayan. Mabanagbayad tapno di kastakit saan nga may stock. Di utang ken tapno di kastakit agtalined nga gayem, ti gayem. Alaga manong nemi nga upaten. Upaten di kiti anak mi nga da iti college. Idi tilawag, idi adda pa lang di high school. Adadon tirigat mi manong. Gaputa talaga nga nagrigat nga gastusan dagiti agbasbasa iti college nga anak mi. Naggraduar idin dagiti dua nga anak mi nga inauna manong siyempre. Magragsakan kami addaduan nga naggraduar. Ngagpadpada manong nami nga ti kursuda kita engineering. Addaduang engineer min manong nami, duwang nga lalaki dagiti inauna. Tikat kahit nang asawan nga talula kumarumpeng mapasama. Idi taray mi ni Peter ti ospital manong nami kaputi pataka-stroke. Nangato ngamin depression ti dara na manong high blood. Hamad nga ba nagpungtot? Kaya siguro manong nami na ornong dahi nga sakit. Ag man maintenance man idi tamariknanan dito nga sakit manong nemi. Siguro, naliwayan natin nag-maintenance. Doktor, kumusta ti asawa? Si bibiyag ta asawa, Mrs. Una? Isa ti mananiwari ti lugan mi nga mapanaglako ka nagdatang ka iti lupot ka na dumapay. Kapata, bayan silting business mi, doktor. Pag-asahan nga makapagmaneho. Pag-asahan nga makapagtrabaho. Yadala ta niti ulit ti balay. Ngayon, doon lagi di makapag-recover. Siyempre, makapagtrabaho tumanin. O, nugas tang umayda, sumublat amang bantay ti amada. Anak ko, saan kayo mapukawang tinamnama?
Si bibiyag di amayo. Yung kasanungan rin, ma. Sana nga makatulong ni Tang. Sana nga makapag-drive. Kaya ka na. Di kumyutak. Aglugan na kiti bus. Nga mapanagangkat ka di kiti tagila ko. Kiti jeep. Napagiluganak ka di kiti mailako. Nga may display no kasta nga dagpiesta. Uno adag open market. Awan ti pagdragan na nyo, anak ko. Orita na karadaruan tan di kiti duwa kapsat yo. Di kiti duwa kapsat yo, timang tulong kanyak. Para kada kayo, nga ininaw di. Kasta nga ro tinabasamak manong nemi agtalinadlatan ti asawak dito'y balay. Nanos ka, Lotes. Tanangarod ka't kastoyak natin. Peter, saan na tagang babayaan niya po, Diyos? Tinaskin ka't si bibiyag ka. Adda ka nga, saan patan di kita nakta, nga kapot eskwela, sa rungkaran di kita nakta, nga da trabahonan. Dadi kita nakta nga magtulong kanya, para kada kita nakta. Nga da dumasad na panginagraduar. So, anong nemi gumapan sa Manila tapno agang kat kadagiti tagilakok manong nemi ngayon nagka ilako no kasta nga piyesta no kasta nga open market iti na minsan manong nemi nga napanak naggatang sa jaya baklaran kan divisoria narabyanak manong makitak tigiti ubing manong nemi nga nakaidada iti bangketa. O reklama kalwa, manong nemi. Nga nakakita ti kasasaad na. Kat malagip ko manong nemi, digiti anak ko. Imbaglakid din. Tasanda nga napasaran ti kasta kasasaad iti rigat. Nga awananda iti naganak. Nga lamukin. Nga didaan mo. Noan yan to't mapasamak kadakwada inton bigat kenuan niya, tinaran niya kamasakbayan na. Himbaglaki din manong nemi, tasan na kami nga binabayaan niya po Diyos. Basit langin ng panagananos, taore sa aning nga makatulong ti asawag kanya. Adamat digiti kakabsat ko, digiti ininaw ng anak ko, ken adamat niya po Diyos, amang tulong kada kami. 1998 Kimaro talagatake manen manong na yung hospital manen ti asawa may kadura ito yung doktor kalbasan di talong at awan uwan doktor walita may salangin ti sampay na nagraduar kada kami iti amada. So, dapat na ti makamong ang magtulong, iti inaudi. Ngayon, kabalak pa lang, doktor. Ngayon, sakad, ti panagbiyak mi. Tinasken, si bibiyag ti asawak. Uwan ngam kimaron, misis. Dati-dati, kat makapasyar. Iti ararubayad mo na makuyog yung palang nga, kadwa yung agpasyar. Kabalimat nga kuyog yung agpasyar ang kibinin nyo. Agluluwa. Peter, awan tinumpay nga kalwam. Masyala kay Kalortes. Nabayagan nga saan ka na tulungan. Iti kaadam, dakala tulong deta. Oreta, may samit lahingin nga, nagtatasampay nga nagraduar. Kaya tumutulungan di kita upat nga nagta. Kaya nagraduar to, di kita nagta. O amin-amin ka, asawa dan. Siya kunti mga sikasukin ka. Iti asawa, kaya tuloy ko lang tinagtrabaho. Di pagpintasan naman ng nemi kat makatulungan di kita anak mo. Saan lang nga day tamanong, makatulong pa yan di kita kakabsat ko nga tinultulungak. Idi, agsipot ta di kakabsat ko, akas na ko nakitay nga inem di kita aljek. Dua nga maestra manong nemi ken upat nga engineers. Siyempre, mulam isumit lang kapitan.
Nagmulak ka rin kakabsat ko, apitek met, babae na iti panang tulong da kanyak, panang tulong da kada kami. Nagmulak ka rin anak ko, manong nemi, mapagdadwar mi amin ida, kat napintas ti trabaho da, kanyang artrumbay nga ramidan da, na diya, mga sikaso kada kami. Iso nga ideya, 2002, anong nemi, insardeng kon, asawa, kanti mismo nga bagik. May salayangan idi, anong nemi, ti awang pa'y asawa na nasawaan di iti upat ngin ino na. Idi sarden ko, manong, ta awan ti asikaso, saan nga ti asawa. Ngam napasamak, manong nemi, ti pa naka-aksidentek. When? Idi pa nagsarden ko nga nagtrabaho, nagbalinak nga aktiv, manong nemi, ti simbaan. Tumultulong ka na iti trabaho, iti simbaan. Kaya iti may nga aldaw, manong nemi nga papangko igagatang iti aramatek nga pagluto, manong nemi nga kanen iti anas ken nga ingkampakanen iti simbahan na aksidente. Oh. Kapag iso nga like iti tagatangik manong nemi ta nagdumugak dinong nadung parnak di may sa kargador. Ket siyempre natulidak manong nga dito'y si manong nemi ko na kanyak ni doktor. Misis, masapol nga maopera. Ken kastameten may kanto ti semento tapno ada suportana. Semento, doktor? Landok ko na kuma. Landok manantukan. Nga day datiga po na manong nemi nga manipod mo't idin agsarsarukoda kun manong. Patpada kami manong naming agsasaro ko diti asawa. 2018 manong naming. Dito ay nga napasamak. Nga napukaw mi nga namin pinsan ni Peter. Interay mi manen iti ospital, iti may katlo agundaway manong. Iti 1995, 1998, kaya iti 2018. Nadapayan anak da manong nemi. Ken kastamatan. Dadakkel pa yan kiti apu kumi iti tuod. Iti panawan na kami ni Peter. 2 bulan manong nemi nga nagdali na iti ICU iti provincial jail. Provincial hospital ko na kumamanong. Sorry. Iti provincial hospital. Kaya gapot akas dyan maglatan, nagdesisyon di kita anak mi. Diyabalayan nga, asikasun tayo. Ano gutan tayo? Ken, palubusan tayo. Gapot akas na tumatatong pal na. 2 nga bulan manong nemi dito'y balay nga inas asikaso mi. Subuan mi. Aging ganar ingan milangin. Sarin ng mga hangis ni Peter. Ado nga luwa, manong nemi, dagiti nagarubos ka na kami. Di pupusay ti maysa nga ama. Nga nakadungdungo ka dagiti anak. Patag unay kanyak. Di pupusay ti maysa nga gayem. Tay ko nakaruden nga man nakigayem ti asawa ket ado dagiti gagayem na. Iso nga di pumusay, iso na manong. Ado kami nga nagluwa, ado kami nga nagladingit, ado kami nga nagliday, ti pupusay, ti ba isa nga nasyat nga tao. Diba na, anang harod, kat iso ti kadeng ti langit ako nada. Wen manong nemi, kinapudno na, mabiwak dagiti picture me. Iti 2011 nga pa nag-golden anniversary mi. Talaga kibkibinan da idin. Iti pa nagbalsami. Iti pa nakaangay manong name iti golden wedding anniversary. Iti pa nagbalbalo nga pa nagkasarimi. Iti tamay ka 50 akalay sa anniversary ti kalay sa. Alam ano, basta na tibiyag ako nada. Ada umun-una. Ada mata maud-udi.
Kinapudno na manong nemi sa adlaeng nga ti asa digiti dua nga anak ko manong nemi nga napanen di manon iti amada. Kinanawan da, dagiti asawa da, apu ko da, anak da, ken apu ko da, nga pukok ti tuod. Nagpadpada nga kanser manong nemi dagiti dua ka lalaki nga iti amada iti nagkaysa nga biyan. Manong nemi ti agdama aket nangada ko iti kaduak, siyempre nga mangkuykuyog kanyak no adda panak kasi di imayak ken ka tapno di kasta ket basak daytoy lagip ti napalabas ko adda mangkuykuyog kanyak agsasarukudak naragsakak nasalun atak ko no tapigsak pay laeng nga mangurure meten iti naktumeten idadanon iti asawak ken giti dua 5 nga anak iti 5 nga manugang iti manunga puko ken manunga puko nga tuod manong nemi nga nagbalagi da amin manong nagbalagi apuko ken digiti apuko miti tuod kinapudno na manong nemi ket napanak paen nagpaspasyar kadagiti lugar nga ayanda di New Zealand wan manong at damatan iti abroad digiti duma pamilya digiti anak mi at naragsakak at naragsak met digiti anak mi manuga nga po kumi nga nagbalegi da amin dito nga rin ti pakasalitak manong nemi ket kunak manen no anya ti mulam saan nakabaybayan di Apo Diyos iti adu nga rigat na nagbalegi kami nang ipaay tinaranyag masakbayan dagiti anak mi. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Lourdes Labayo Yumol, iti Barangay 5, Lawag City. Iti pa naka-i-replay, dito'y sabay pa nga grand finalist tayo ni Mrs. Lourdes Labayog Yumol, iti Barangay 5, iti Lawag City. Ket papagayam, thank you. Iti panagbuyayo ket ingkay tumangigan iti adadapay daytoy nga apakasalitaan into na alas 12:30 hanggang alas 2 iti programa tinga lagip tinapalabas ditoy Action Radio TCJ Silawag papagayam. Di madama kay nga agbibuyata ti page ti paring Ray nga Ray Fiesta Sentence IQ daytoy nga programa. Ken nakapalo kay kumay ti page ni paring Ray. Pumakada nga ro din madamdaman tulaang papagay, makikita na to, iti Dear Manong Nemi nga page, iti Dear Manong Nemi nga programa, madamdamalaang papagayam. Thank you for watching.